Gusii OBB ne kiumbe kimo korwase ebunge gose korwa kitu egwodi ya Kitutu Central ime county ya Kisii abo bagenderete gosira na bunenchire yemoyo kwegendereria nerikolia lero nigo abanyakiumba baba gutwara ebikaro byabo asensemo ya Bomatara asbaba ukonera Emeroberio au eyo babegete mono gosira abo mo bwabamenyi bewodi yo muri ketonde mo Stephen na ikranororo na gutwarganira robotiro Yobomo bwa Bomatara ne kiumbe kya chako mwako yo ime ward ya Kitutu Central ekyo yakinira sobwango kwegerera magendero ime ward yeyo amuna gosira Yobomo ne vision yeito ne ringa abantu babo mu Bomatara mbabwate talents awo to kyari go tap those talents for the development of the community intwebuna abo mu Bomatara etobuenerete kubeka abantu amo esengenje ya magendero ntubwente go ikera the youth, the women, the men, the physically challenged, the school dropouts, na bande bare drug addicts, so that tonyare ko mentor na ntonyare ko boroke di inchera to ko gendera okogani kwane ase miake menge lokoro Bomatara ramo ekare abiramo ye ko ba raisi ko kwane na goro ya magendera ina mbentangani ekara abantu baramo isemi chigo chorro bakunyara gosemania egere bakino ekiumbe nigo kyagokeire Emeroberio gyatwarira sama tukabwango iga aseba boliri abamenyi bande ime Kitutu Central kwebwatirani na barabwa seganga yo kwegerera mauncholerio kiza ko base kinyoroketi kyo Bomatara autogo chamo turwanirira abana baitu nabakonyora other places abantu babwate Yobomo bakubeka abantu babamo babatoma ku kingumbu babaira basoma giseme kero bairanire e community ya benefits njo korera kwa nenko linaki tosomya abana kinyaroka na abana bamura twasingatire so much on the girls ngairende bache kusia basacha baya nabamuna nabatuka tobabeke tobarusia ase bako ende 130 emebe bachi chachi school ntole ne kene ngaki youth to kurangire ntunya tobe twanya rigochamo tunya rikwana sobomo tunya rikwana chinguru echimo nelinga asamagendero konyora chigasi for example koyokora gochake biasare bikebike nelinga youth ntonya ko batoko soese miadarati mna koigura batangale gukwana babateba youth bari to gukina bone gebike nintu abagambi bamambi ngakitura abagambi bamambi munanto manyeti obugambi munabori korwa sensemo ya siasa nigo babolirio mu MCO Kitutu Central Duke Nyarango amuno mo jumbe Anthony Kibagendi ko basira asa Emeroberio yabo igogocha goitamo kwa konyera abantu baito egere bakwaneneri eliogerimo imechande eri babwate asaba gambe baito mate the link ngabono our MP direct link ya itokorwa grassroots to the national government goikaje twa moterino chando tubwata achi articulate in parliament so ogocha goitamo twarari wanse ko twara matunda bono monase chipara ngat kare tuanse to go chamo to kakwana e pare ya nyambru ya roswa kamnyoka bochi ali ga chikoita mbiro and all that ogocha goitamo kwagera aba na siasa bono baachire ngo tore ntara bari chipasa linkwa iguga kare twa konyo kwana twaboringa ngotaranyore pasali pons pinara batembanyore except bali babere na ndabugate the cases omochumbo ito achiche atobwatisie abana baitu barase binyoro bairunge no antifet banyara ko bagosoma banyore chinguru eritinya konyara to konyore kenyoro kingainiete number 1 nkoreraniryo omwe MCU to kosipasio ya ngambu yamono asenge njaranga mbiya agatwa chingiri ku 10 kya committee ito banyore nga babikire uniform nanya kara to kwende mikutano yatokanga ntorese uniform na abantu baitu chimember ntugwate t-shirt bago tukubeka esamba tukare bosio ne litoko liyinga twanyorere material yengiya Kuripoteria Ndizi TV korwase ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South Elietariane Ndemo Stephen